Honno mi wayri? Daaraale ko sabu ma hay hannde. Ko sabu a yaani hay hannde ko ni ne ko sabu. Mi metta ɗum ɗo to ɓayre miɗo e nayi catégorie. Kene enon, est-ce que onon ɗon méritinmi? Miɗo méritinmi? On nana tun par woto ɗo ɗon e baafe ɗen. On sikka ko mi yaha mi heyno mi faala? On sikka ko taara hannde daneejo mi faala? Onon ɗo ka gaburga ko tondu gaburu woni. On nana tun par woto ɗo ɗon e baafe. Daaraale ko bibli. Ko waɗuɗaa directement on ko? Direct, ko fii mo mi waɗani direct. Fii ma mi waɗani ay ngal ine to. Ko faala on hay kay. Hara mi hitaali on ka nani, fii Alla. Accee lan ɗo. Oo, mi aray mi bamba, ma mi ukkan ka reedu an. He, ɗo non ko lantata accan ɗo mi jeeji ma e. Udditanan ɗo. Udditanan ɗo. Udditanan. Accinan ɗo. O accii lan ka lande ɗo. Naɓoree lan ɓeya, naɓoree lan ɓe accii lan ɗo. On jaaraama, naɓoree lan ɓeya, ɓe accii lan ɗo, debbo on accii lan haa ɗo, accii lan ɗo. Naɓoree lan fii Alla. Accude ɓurude mi anndaa gooto. On jaaraama. Haray ɗoo ko jam wonaa tana. Min faala yentinde ɓe non no ɗaanaade. Min ari ko mon ɗo, fii en yewtu seeɗa. Ko honɗum faaloɗon? C'est à propos fii ɓiɗɗo mon on. Ko honɗum kadi o waɗi? Kadi o hibboyi nebbam biro mon ne? Non, naa ɗum ɗon. Ko gertoɗe ɗen o nangi ɓaawo ɗeɗɗay tun kanko o tetta hoore nden, hay o hirsata. O waɗa ɗum. Nangugol tun pooɗa taƴa. Naa fii ɗum ɗon fof addi men. Au fait, ko addi men ko, e min yiide piiji goo no feƴƴude ɗo e hoore makko. Chaque fois, Mumini, fayda diiwal ngal ɗo fof no anndi. Anndiraama ko boni kadi, mo janngi kadi. Janngi de Qur'aana. Non, mo janngi ko normal. Qur'aana moƴƴa. Annditaali on men toɓɓanaali mo, ko nii ɗum ariri e makko. Men toɓɓanaali mo fes, pisse, haa hannde goɗɗo yi'aali karam ko Mumini. Kono e Qur'aana on ka meemuɗaa o himo anndi. Kala ka meemuɗaa, wonde mi fuɗɗoto janngude ɗo tun ina, mi anndi ko o winnami falji. Jooni non, minen jeune ɓe ɓen fof min motivé, min haaldi fii argol ko mon. Minen fof min wata arde, minen, mi oɗo. Seenu quartier. Awa, so on neldii men ɗo, ɓaa, ɓe anndinii ma, hay ñaametee ɗo ko kara han woni heɓoraade. Kara han en addan. On jaaraama. Jooni non, mi duyke. Mi jaɓana on ɗon min kadi. Haray ko ɓuri men kon addude. Hannde, hannde, Grand Mumini ka o woni ɗon. Mais ɗum fof no renti état mo woni on. Mais naa fii himo wa'i non. Ɓernde nden no laaɓi. Laaɓi poy. Himo moƴƴi kadi e jeunesse on ɗo fof. Ɓay nin ko yi'oton mo ɗon, so ari o tawi meɗen jooɗi, meɗen mottondiri, meɗen wunnude ata, hay si ko 1000 francs o jogii. O sortay kun o jonna men. Ɓeyde ɗon. Ko min o arti. Alors que ko menen duwa mo okkorde. Min ko non mi wayi. Non mi wayi. Jooni non, menen ko men faala. Ko addi men kon tigi tigi on. Meɗen hiide ɗo waɗa mo piiji buy. Hannde, hannde ko won ɗon, ko kotiraawo amen. Men hiyataa himo waɗee piiji goo, himo moƴƴi e amen, men jooɗoo men fanka. Goonga few, ɓaa ko non neene makko e bam makko. Na wondema meɗen waawi waɗugol gere fii makko walla ɗuma, kono yeru ko men waawi ko men waɗe. Na fii problème kay addi men. Ko problème de. Wonaa problème non, parce que so men yewti on no gasa on waɗanay men. O ɗon, kan kadi na kanko tagi hoore makko. Jooni jeunesse quartier on fow, ko onon ɗoo ɗiɗo ɓuri waasude needi ka. Ko menen nela. Parce que fow suusataa arde. Jooni ko onon suusi arde, wowla ko fow huli kon ka. Menen na fii ɗum. Min miɗo wi'ude hara on neldu men. Ko mi wallitora coggu lekki. Ɓay ɗo yurmaama, ko wona kudeede ɗoo kon, ko jelu nelduɗon mi fii ko mi wallitora mo fii lekki. Ko jelu nelduɗon mi ko mi wallitora fii lekki. Quartier on fow gooto suusaali argol wowla ko men piide Muumini kon. Kono onon ɗoo ɓaa ko on sintuɓe. Needi on mara. Mi nelay on e mawɓe mon ɓe yottotoo ngal. Donc, ko aduna on suuɗimmi kon, ko onon ɗiɗo waawi sottude sombeeje mon ɗen, ƴuutinon ɗe haa ka asama aron, aron bolcon e an ko bolcuɗo wo. Onon e ɗi sekkooji mon luuɓuɗi. Onon e ɗi sekkooji mon luuɓuɗi. Na ɗo problème addi men. Ko problème wowɗon ɗo. Miɗo waawi piide Muumini ɓiɗɗo an on. Kaka mon o heɓa. Ko ñaametee men woni ñaamude. Yee landuɗon mawɓe mon ɓen si mi hollituno ɓe hay dennabo oya Muumini. Mawɓe mon ɓen landee ɓe si mi hollituno. Ɗo howtaa ton. Menen men ardaali gere walla sonko. Min non ko sonko e gere mi ardi. Menen ko juste ɓay ko kotiraawo amen. Himo moƴƴi kadi e amen. Ko ŋaaŋaari men ko ŋaaŋi on. On ɗum woni on naafikiyaagal. Na naafikiyaagal non. Ko ɗum woni faasigiyaagal. No muyta mukke, no metta sokeeti. Onon ɗoo, on fillotaako ko ko waɗɗon, ko sabu mi sokay on fii ko ko waɗɗon ɗoo. On waawataa men sokkude. On waɗii lan violation. On violii lan. On violii lan. Ko honɗum woni violation? Si miɗo piide, ko onon heɓi. Ni la mi haalna. Ko onon heɓi mo wanaa ɗa waawataa lan wowlande. Ɗa fiyon ɗa wowlanammi. Ɗa waawi lan wowlande. Madidi, fanki an ɓe. Non, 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 hiɗo waawi lan wowlande. Ko danger non. Danger honɗum? Ni so laamu ngun anndani on, wonande on problème janno. Laamu honɗum? Ko laamu heɓi mo? Ka police o jibina. Ka police ɓiɗɗo jibinte, ka labutaani. Awa yo, si donkanaaki o yo doƴƴo kos. On arde ɓowlanon ɗum. Ñande filli wono ñande filli. Ko aduna on suuɗi mawɓe mon ɓen e ko aduna on suuɗi on kon. Mi wowlanay on. Hiɗon nande? Si hiɗon waawi waajaade, maa hiɗon waawi waɗde hoore mon paykoy makko ɓay donkano on kos. Et puis si mi hinƴii laabi ɗiɗi, mi yawnii, on yahaari, mi naadindiray o woni ka nder leydi, ɓoɓoɗon taw. Ko mi bootindiɗon, battitoɗon taw. No, menen na ɗum. Ko yo mi jaɓɓito bante ɗen ɗiɗi, si mi bentike wala ko sooti njiyoto. Problème waddi men. Ko sooti njiyoto, noppi mon ɗi waɗay son, daree ka. Ɓe yurmetaake. Onon hiɗon yurmee. Baaba gootooɓe Firawna hiɗon yurmee. Ɓe Qaaruuna. Onon ka pette ley lese men yaltinoyton. Ɓaa tun o wi'i ko onon innetee accataa haala waalo. Yimɓe tato maa ɗiɗo no e quartier. Siinaani e biinaani e accataa haala waalo, ko onon woni accataa haala waalo. Awa min, nii nii ko mi fintoori, miɗo koki tun, miɗo kokani quartier on. Ukkiiɗo yam woo ko leetere boɗe mi winndata, mi naɓa ka mawɓe makko ɓe. Mi yuɓɓaa kono miɗo senƴa. Min mo wi'i ala moƴƴondiral miɗo waawi, kono ala lancondiral maa ala peeñondiral miɗo waawi fop. Yimɓe kuɗaaɓe ɓe. Yimɓe kuɗaaɓe ɓe. Ko honɗum woni suga ɗum ɗo? Ko ŋaaŋaari on ko no waawi ŋaaŋude. Ko honɗum naati hakkunde neene e baaba? Maa ɓiɗɗo e baaba? Ko honɗum naadi ɗon goɗɗo? No sunna le ñappa doy. Saƴƴa bare loota ñaari. Yimɓe adunayankooɓe ɓen. Yimɓe abilaabi ɓen ni. Yimɓe hakkaaɓe. Si mi son piti, mi imminay rawaaniyankooɓe ɓen e mon. Ko min yewti on. Woɓɓe no ɗaɓɓa dewle. Woɓɓe no ɗaɓɓa dewle. Woɓɓe no ɗaɓɓa cellal. Okkor mo kala. Yo Allah ko hatonjini kon mo kala ko faalaa.